Layun mabibie kami uli ning mal a grasya mu king bie ming kasalpantayanan. Mitubud ka naman banal a taung kalupa nang Mong San Luis Gonzaga, santung anak a tapat, uliran mi king bie kalinisan at kabanalan, bat atin keng pianimbawanan karing balang takbang ning bie mi. King bie nang banal, tiruan na kaming San Luis mabibie king makapagmulalang kalinisan, pamagtimpi at ating pamangawat king sarili ampon king e paisip a pamagpenitensya. Ya a ing tapat mung talasuyu at meging sugi kareng pangaku na bistat man king e pa mamalulus a bie. Ikami king ketuan mi, karakal mi nang pangakung simbit lang e mi man bitasang gewa. Pakaluluan mu kami. Iya a lingub king bie pamagpari, pewaga ning kalausan nang maging alagad mu, dapot e mipagkaluban apupus iti uli na ning matbud nang pamikakatawan. Dapot meyakit naman ing kayang pangadakila king gewa na ngan ing agyu na bang makibat king kayausan ning Ibpa keya. Kaniting pamagnobena mi, payampun kami kareng mayupaya nang panalangin, ban ikami man miwangis kami keya, mabibie king lugud mu, at lalung-lalu na ing ipagkalam mu kekami ing upaya at sikanan ning kekang grasya, bang kamtan mi la, kamtan mi ing alang angga mung ligaya. O maligayang San Luis Gonzaga, uliran king kasalpantayanan, talasaup ding mangaina, patulunan ding kayanakan, talapatnube king dalan, pialimbawanan king katapatan at kabanalan. Pauli na niti, idaraun ku ngan king Dios ing kapurian niting nobena at ding banal kung kapagnasan. At anti ning manalig ku king kasaupan mu, pagkalam mu sa ing ning Dios, kaku ring aduan kasaupan para king katawan ku't kaladua, a ngeni king katahimikan kaku lang sasambitlan. Aduan ku king Dios karing masikanan mung panalangin ing kasaupan mu, o mal a San Luis, karing balang kayaduanan ku, aligan da ka at patukuran bang deting dalangin miras la king kandungan ning alang anggang Ibpa para king ikapuri mu at ikaligaya na mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami king sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Lukluk kayu pu at makiramdam tamu king pamigunam king kawalung aldo. Lugud parang tau ing kaulian nang kabanalan. Iti yapin ing pekataluktuk at kabuuan ning pamagpakabanal. Inya sat i Luis manibat malati ya. Sinuyu ne king Dios angga na king mate yang makailig king kandungan ning sinta nang irang ing e na malyaring luguran ning Dios, nung e ne luluguran ing para nang tau. Inya tambing sinibul king pusu na ing munta karing ospital, akarinan ding masakit at salunan, pati na retang kusang panintunan na ning kamatayan. Karin ya matalang sinuyu karing masakit, king antabe na karela at pangamanu. Ing pamangan a saktu mung para kaya, idake na pa karing danupan, at ing imala na pamie ne karetang ala karing ospital. Pasiknangan no lub at detang maina, panyabianan malambut at tuturu detang palpikasala, at tatairan detang malili at manyumpa king Ginu. Oyta ing pamanula at gimpanan na. Bista man king matbud nang katawan, sinaup ya pa murin. Ginu, dakal pinandit parati ming akakit na ikaming dapat suyuan, pakanan, santu la namang atyu karing pasiknangan at daptanan mayap. Kang San Luis, akit mi sang parati ing muna ing kasuyuan karing aliwa. Manulu bista man sakitan, manaid gayam malilili mu naman. Mamatawad gyang mikakasala, uling bukud mung king grasya mu kami kumabie. Siklaud kayu pu. O Dios ning upaya at sikanan, mitubud kang banal a sumaup at mantabe kekami, bang kanita ding panalangin mi miras la keka. Telaga mi i San Luis Gonzaga, pintakas ing dakila king kasalpantayanan. Anyawaran mi deti sanang panalangin mi, saingsing at lusuk kayadwanan mi, payabut no king banal mung kayarian. Ding dalit ming matanggap la naman sana, ding pigampa ming lubus, no man na mipakibatan ban ike naman kumatmu king tula at kaganapan. Kambe na naman ning mal ming Indung Birhen Maria, Indung kalinis-linisan, ding sablang ain mi, sakripisyu at kapagalan, miras la king banal mung altar at meging malugud, kalugud-lugud kekami, keka. Ing saup ning Indu, pigdebosyunan na naman ning banal a Luis, apatilip mi ya naman ing kawagas-wagasan mung ayarian, a nung nu ka mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kayadwanan, ding panalangin ding banal a patulunan, dararadala king siping ning Ginu, ding panigapu tamu agpang king kaburian na. Manalangin tamu ngeni bang itamu man taimtim tamung pakiramdaman ing siwala na at daptan ing kaburian na kabang na tamung manalangin. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang santo, kayabe nang San Luis, saupan da katamung mikametatag a kasalpantayanan, magobrang miyuman mipnung lugud at kapibabatan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing patrun ta, atyu na karing banua, kambila na katamu karing sablang panganib, ipanlualu king kasakitan, parating makasadya at tapat karing kayausan tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing liningap karing masakit, agyang king mura nang pamikakatawan, saupan nong pakayapan na ing kapanandaman tamu, mika masikan tang pamikakatawan para king pamanyuyu karing aliwa, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing itinuru karing anak, itamu man mabiasa tang magmalasakit, magmasabal, at paranas king lugud ning Dios karing sablang anak ning balen tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing tubud at patnube tamu parati na katang lilisya king maling tuntunan ning pamikasala, miwas king karinatan, kanawangan at karukan, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing santong anghel ning tula, idala na ibat king ulap ning kalungkutan ing regalu ning kapayapan at lugud ning Dios, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ing talapanyinding sala payaslagan na ing bie tamu king malalablab a lugud, king katapatan karing kayausan tamu, malam at mapamie at ganaka, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. Ban ding sablang ukbu ding santos at angheles, kayabe nang San Luis Gonzaga, saupan dang miras banua ding panalangin, kapurian, kapanyamban, at sakripisyu tamu, ngatang manigapu. San Luis Gonzaga, king Dios ipanalangin mu kami. O Dios a Ibpa mi, king makapagmulalang paralan inantabayanan mu ing bie mi king tubud mung i San Luis a patulunan mi. King saup ning Banal a Espiritung tinaid keya king kabanalan, isadsad mi la sa ding balang kapagnasan ming mayap. Mananu na sanang ding sablang tapat susuyu keka, iligtas da ke king sablang kapahamakan at pagkalub ding balang kayaduanan mi. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya kang San Luis Gonzaga. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios a Anak a menyaklung king metung yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu. Pakaluluan mu kami. Tagapagpabanal. Pakaluluan mu kami. Banal a Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Banal a Maria. Panalangin mu kami. Banal a Indu ning Dios. Panalangin mu kami. Banal a Birhen ding sablang birhen. Panalangin mu kami. San Luis Gonzaga. Panalangin mu kami. Katulan a anak nang Kristo. Panalangin mu kami. Tula ning Nuan a Birhen. Panalangin mu kami. Kalinis-linisan a kayanakan. Panalangin mu kami. Mal a anghel a kayanakan. Panalangin mu kami. Sakdal kapakumbaban a kayanakan. Panalangin mu kami. Pialimbawanan ding anak a magaral. Panalangin mu kami. Milingad karing kayamanan. Panalangin mu kami. Kasalang ring bage alang kabaldugan. Panalangin mu kami. Masama karing kapurian. Panalangin mu kami. Dangalan ding prinsipe. Panalangin mu kami. Bandi ra ring mangarangal. Panalangin mu kami. Sampaga ning kalinisan. Panalangin mu kami. Ornamento ning bie relihioso. Panalangin mu kami. Salamin ning pamanyupil king pita ning laman. Panalangin mu kami. Salamin ning lusuk kapamintuan. Panalangin mu kami. Malugud king banal a kakaluluan. Panalangin mu kami. Lusuk malambis a deboto. Panalangin mu kami. Lusuk mapanuntun karing kautusan. Panalangin mu kami. kami. Mapagnasa king kaligtasan ding tau. Panalangin mu kami. Alang patanat a talapanyamba keti ning banal a Eukaristia. Panalangin mu kami. Masugid a talatuki nang San Ignacio. Panalangin mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ikabus mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ipanlualu mu kami. Malunus ka kekami. Ginu, ipanlualu mu kami. Ibat king pamikasala la ring mata. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king pamikasala ning katawan. Ginu, iligtas mu kami. Ibat king ketasan. Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning apatagkumpayan at pamamilatan nang San Luis. Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning mala anghel nang kalinisan. Ginu, iligtas mu kami. Kapamilatan ning kabanalan at ligaya. Ginu, iligtas mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ipanlualu mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakapakiramdaman mu ing panalangin mi, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Ipanalangin mu kami, San Luis. Ba ming apangaintuliran na bang nanding pengaku nang Kristo. Manalangin tamu. O Dios a magkalub karing grasyang manibat banua, kasanmetung niting kayanakan kawangis ring anghel banua, ing alipan mu i San Luis, king kayang makapagmulalang bie at kelan kasalanan, mabibie yang midadaun sakripisyo king kaligtasan ding kaladua. Ipagkalub mu, aduan mi, a king kapamilatan ning keyang saup at panalangin, miyanat kami mu naman maging kalupa na king pamainggulut na king kasalanan at ning kelan pamiyampang sakripisyo. Iti yang aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin kambe nang Birhen Maria. O Maria, Reyna ding sablang santos, Indung kalinis-linisan king kagipitan at tula ning kekeng bie, pasaup kami naman keka, uliran da ka naman ding dakal a birtud a sukat ming apusan. Balu mu ring dakal a pamipagkal a yarapan mi, ban sambutan ing puersa ning karalumduman at kapamiraitnan. Balu mu naman nung makananu la kasakit ding dakal a kapagsubukan a kekeng dapat pusanan. Antimong kekeng Indu, balu mu la ding kekeng kaynan, kamalian, kapagnasan at pangarap. Balu mu la naman nung makananu ming lubus pegkapilitan a yapusan mi ing bie mung kalinisan, katapatan at kabanalan. King makaindu mung saup, antabayanan mu kaming anak mu, kambe ning masikanan mung saup. Tagimpan mi at mipnung kapanayan ming pagnasan ing tauling diling tagumpe a inatad ning Anak mung i Jesus, a kekeng Talapangabus, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Mariang Imakulada, Reyna ding sablang banal, ipanalangin mu kami. Talakad ko pu. Mananu na sanang ing bendisyun ning Ibpa a mitubud karing banal a patnube keti yatu, kalupa nang San Luis, miyabie sa kekatamu ngan. Amen. Ing Ginung Jesucristo, ing tapat a Anak na, ipagkalub sana ing pamagligtas kekatamu ngan. Amen. Ing Banal a Espiritu, ing tula at kalinisan, ipagkalub na sana kekatamu ngan ing kayang upaya at sikanan. Amen. orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. At milyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Dibinu Berbo mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing ligayang pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, ampat king pamamilatan ning anghel, akilala mi pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi ne man sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Aldo nobena king patulunan tamung San Luis Gonzaga. Yabe tala king kekatamung panalangin kaniting misa ding kekatamung mas sponsor: Barangay Santa Rita, Barangay San Agustin, Third Order Carmelite, Couples for Christ, Handmaids and Servant of the Lord, Single and Youth for Christ, Kids for Christ, RHU 1 and 2, BFP and PNP, Engineer Edgar and Doktora Marisa Sagum, Amanda Sumat, Mr. and Mrs. Jerry Nimpa Peña and family, Mr. Agripino Conanan and family, Mrs. Rosario Pangilinan and family, Mr. and Mrs. Gary and Michelle Magpayo, Doktora Elma Agulto Cabahug, June and Dina Talao, Catalina Lozano, Michelle Lozano, Marian Ibaraki, Cesar Macapas, Mr. and Mrs. Reynaldo Lurido, family of the late Maximo and Milagros Pacheco, Hody and Olive Cabigting and family, Dr. Ogie and Mabel Reyes, Jojo and Jopper Guarin and family, family of the late Estraton and Dionisia Tobias, Ernesto and Jocelyn Tobias and family, Mr. and Mrs. Victor Gapa Jr. and family, Antonio and Pasensia Sumang and family, Apostol family, family of the late Tirso and Rufina Suba, Ronel and Rose Lopez, Henry and Rose Lopez, ding kapatad tamung magpasalamat, Malu Peña Tobiano, Iling Cortez and family, Leonila Apostol and family, Angelo and Leds Apostol and family, family of the late Raymundo Kayanan, Albug Guarin and family, Mia Hilary Taruk, Eugenio Mangulabnan, Leonancy Mangulabnan, Remedios Manabat, Elvira Castro, Baby Baguio, Mauro Mangaluz, Eduardo Mangaluz, Cecilia Licaya, Mercy Sumat, Remedios Lagria, Teresita Bartolome, Jean David, Melody Palo, Perla Liwanag, Perla Gatchalian, Joban Bersosa, family of the late Ariel Carlos, Aldwin and Eunice Carlos, Leo Santos and family, Dioscoro Talao Jr., Remedios Manabat and family, Tubig family, Demetria Sumang, Beth Salvador and family, Cornelio Sumat and family, Yulan and Cecilia Licaya, Amanda and Marvin Sumat, family of Jose Reniel, Ann Marie Apostol, Marvin Santos and family, Nixon and Lucila Punsalan, Teresita David, family of late Sinencio Muldong, ding kapatad tamung magmasusi king karelang kebaitan, Annalie Cunanan, Agripino Cunanan, Leonancy Mangulabnan, Adela Nogoy, Sherose Billones, Adonis Suba, Maverick Sonsa. Ding kapatad tamung magpa-special intention, Peter and Lydia Benson, Osetile Satin, Rebecca Mercado, Chona Cunanan, Tess Cunanan, Jeffrey Pangan, Santuario de Mexico Memorial Garden, Nick and Pedes Piues, Jay and Katrina Oligario, Amabel Serrano, Antonio Serrano, Rick Martinez, Jasmine Venus and Andre Sumang, Libertito Jun Feliciano, Christian Jerome Dampil, Lance Gian Cortez Asuncion, Marcelo Caliwag, Claret Vergara, Shannon Vergara, Janet Alfonso and family, Christine Vergara and family, Lilibet Aquino and family, Mika Reyes, Noka Reyes, Ami Sumang, Gloria Manliklik, Jairo and Jaira De Leon, Cynthia Cueva, Albert Franco, Jerome Mangaluz, Early and family, Walter Isip, Marian Nena Iliada, Fernando and Pasensia Santos and family, Joel and Bioli Santos and family, Valeria Villanueva and family. Ipagkalam na sana ning Dios ing malagwang kapaldanan ding kapatad tamung masakit, Senega Feliciano, Sheila Isip, Oliver Mendoza, Edwin Manalo, Minerva Gintu, James Siason, Claudia Biray, Luz Salas, Agnes Feliciano, Demetria Sumang, Oliver Sagum, Bruce Cortez, Rodel Pingul, Marvin Mangulabnan, Lea Nugoy. Yuli na la sana king kayarian nang maligaya ding kaladua da ring kapatad tamung mengayangu na bie, Juventino, Antonieta, Alice, Christopher, Kevin, Juliana, Angelina, Joel, Manuel Senior, Manuel Junior, Olimpia, Serapin, Jesus, Mario, Roelio, Lamberto, Reynaldo, Bonifacio Senior, Milagros, Christian, Lucia, Rodolfo, Marcelino, Rona, Vicente, Guillerma, Winnie, Lawang, Magdalena, Veronica, Timoteo, Crison, Jennifer, Edgar, Constancia, Among Lazaro, Bienvenido, Angela, Bernardo, Prisciliano, Felipa, Estraton, Dionisia, Maria Luz, Margarita, Maria Consolacion, Luis, Maximina, Ronald, Marcelino, Erlinda, Onofre, Candido, Potenciana, Jose, Milagros, Angelito, George, Benjamin, Peñafrancia, Fernando, Centula, Emiliano, Honesto, Pablo, Jovencio, Haynes, Honorata, Severino, Milwida, Dominica, Constancia, Verania, Maria Gleba, Aloysius, Clemente, Alejandria, Mario Deo, Primo Clemente, Demosthenes, Ian Kenneth, Rose Gintu, Amelita C. Solayo, 40 days, Ariel, Marcos, Uliana, Jason, Nemencio, Rosalina, Roberto, Joey, Juanito, Antonio, Sotero, Rusing, Pablo, Leocadia, Justin, Amelia, Leonila, Reynaldo, Eduardo, Teodulo, Angel, Felisa, Terciana, Mudsna, Maria, Dioscoro Senior, Ronald, Lucia, Almario, Estimon, Mary Jane, Amelia, Marciana, Carmelita, Eduardo, Ana May, Lucerio, Marcela, Castor, Aurelia, Anita, Andoy, Crisanta, Antonio, Valeriano, Jaime, Reni, Divine, Maya, Aida, Galton, Soledad, Dominador, Erna, first death anniversary nang Obita Baraquel, Primitiva, Jeremia, Gia, Josefa, Marciana, Benigna, Ben, Ricardo, Margarita, Efren, Luis, Gaudencia. Ing manimuna king banal a misa, i Reverend Father Ronald Sagum at i Reverend Father Larry Miranda. Talakad tamu pu at makiabe tamu pu king kantang dalit a pamuklat. Mitipun tamu ngening kabengian, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo at ing lugud ning Dios, king pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Atsu tana pu ngeni king kawalung aldo ning kekatamung nobena para king kapiesta nang Apung San Luis. At kayabe ke pu ngeni ing kanakung kaklasi, i Among Ronald. Ne pu, lu ke pu mikakaklasi, ampo i Father Allen. Manibat elementary anggang high school, mikakaklasi ke pu, lung pari king metung a klasi. So, kaniti pu, abe-abe tamung magsadya para kaniting kapiesta nang Apung San Luis kaniting kawalung aldo. Palakpakan taya pa mu pu i Apu San Luis. Kapatad, ban maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting banal a misteryo, king mitmung kababan, sisian tala ding kekatang kasalanan. Ikang mituburan ban pakayapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ba mu lang ausan sumisi ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamilatan wanan ning Ibpa, ba na kaming patawaran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung a Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ika ing sikanan da ring sablang manalig keka, malugud mung pakiramdaman ing panalangin mi. Pauli ning kaynan a katutubu ning pangatau mi, ala kaming arapat nung ala ka. Saupan mu kami king grasya mu, ban atuparan mi la ding kautusan mu, at pamatulan da ka king kapagnasan ampon dapat mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kaduarang libru ding Ari. Inyang abalita nang Atalia, ing pete re ing anak nang i Aring Ahasia, minye yang utus a pate na la ngan ding membru na ning pamilya ning hari ning Juda. Dapot kinua neng Jehoseba ing anak nang i Aring Jehoram, at kasing ibpa nang Ahasia, i Joas a anak nang Ahasia, at sinese ne king metung nang kuartu ning templu. Karin ne selikut ban e ne akit Atalia, inya e ya mepate i Joas, at ing pamaningat nang Jehoseba kilub ning anam a banuang, kabang i Atalia ya ing reynang mamahala king kayarian. Inyang miras na ing kapitung banua, pepayaus na lang Jehoiada ding opisyal da ring sundalus a guardia na ning ari, at antimurin ding guardia ning palasyu. Sinabi na karela ing mitipun la king templu, nung nukarin na la ayamuyut kambe ning taimtim a pangaku king gewa nang planu. Kaybat na nita, pepakit ne karela i Joas, ing anak nang Aring Ahasia. Memintu la ring opisyal king sablang inutus nang Jehoiada, inya tinipun na la ning metung at metung karela ding tawan na detang makatutuk kusal ning aldo ning Sabat at detang ali. Binye na lang Jehoiada karing opisyal ding tandus at kalasag a bandi nang Aring David. Makasikap la reting sandata king templo. Kaybat na nita, pinuestu na la ring sundalus a pakasandata king makapadurut ning arap ning templo, ban ipanlualu ya ing ari. Linwal neng Jehoiada ing anak na ning ari at pinutung ne keya ing korona. Kaybat binye ne keya ing libru ning kautusan, tigtugan neng larung olibo, at pisyag neng ari. Memalakpak la ring tau at ngarang kinulisak, "Luid ya ing ari." Inyang dimdam nang Atalia ing ingeng da ring guardia at ding tau, pintala na la king templo ning Ginu. Miglalawe ya at ikit ne ing ari a makatalakad lele ning asyas, anti ing meging kaugalian. Atyu la lele ning ari ring opisyal at ding talatsup karing trumpeta. Magsaya la ring sablang memalen at tutsupan da la ring karelang trumpeta. Ginabak nang Atalia ing susulud nang imalan uli na ning sukal nang lub, at nganang kinulisak, "Taksil, taksil kayu ngan!" Nganang minutus ning paring Jehoiada karing opisyal at ing tsa dinalan a sundalus, "Ilual ye ing babaing ita king pilatan da ring aduang hilera da ring guardia, at paten ya ing ninumang magtangkang magligtas keya." Sinabi nang Jehoiada iti uling e na buring paten de i Atalia king kilub ning templu. Inya dekap de at dela de palasyu at pete re ketang lugal ausan dang pasbuldalan ning kabayu. Kaybat na nita, i Jehoiada, kambe ning ari at ding memalen, ginawa lang kasunduan king ila ngan maging memalen na la ning Ginu. Ginawa ya namang kasunduan para king ari at ding memalen. Kaybat na nita, minta la ring memalen king templu nang Baal at lesak de iti at pemalabal ding rebulto. Kaybat, pete re i Matan, ing pari ning Baal, king arap da ring altar. Kaybat na nita, i Jehoiada mitalaga yang guardia ning templu ning Ginu. Migsaya la ring sablang memalen king mitmung tula, at mipayapa ya ing siudad, uling pete re king palasyu i Atalia. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Kang David, masusi mung pengaku at e mu painggulutan ing keya binye mu a amanu. Nga mu, ing metung karing anak mu maging ari ya, at ya ing manalili keka. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Nung ding anak mu, king kasunduan tupad la, at karing kautusan a babie ku karela, kanita ding anak da naman, maging ari lang kasalisi mu, angga king kapilan man. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Pinili ne ning Ginu ing Sion, buri neng maging keyang tuknangan. Ngana, karin ku tuknang kapilan man, karin ku ipairal ing pamag-ari ku. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Karing palipi nang David, palto kung metung a aring marangal, at papanatilian keng mamahala ing kakung pinili. Pamakarinayan ku la ring keyang kasalang, dapot ing keyang kayarian, sumulung ya at misaplala. Pinili ne ning Ginu ing Sion ban maging keyang tuknangan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Anting sala ipabal mu kaku ing bendisyun mu, at ding utus mu ituru mu kaku. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Ebanghelyo nang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus, ngana karing keyang alagad, e kayu titipun pibandian keti king yatu. Pibandian na, sisiran ding ulili at ning kalawang, at malyari rang luban at panakawan kekayu. Bagkus, tumipun kayung pibandian para karin banua, karin alang ulili at kalawang a manyira, at alang mapanako a makapanlub. Pablasang numan karin atyu ing pibandian yu, karin atyu naman ing pusu yu. Ding mata ila ring pekasulu ning katawan. Inya, nung malino la ring kekang mata, mirinan yang sala ing mabilug mung katawan. Dapot, nung e la mayap ding kekang mata, dalumdum ya naman ing mabilug mung pamikakatawan. Inya, nung ing salang atyu keka maralumdum ya pala, karagul na kasi ning karalumduman a ita. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Matsura pu bang magpayaman? Sige, kaya pu ing kutang ku. Matsura pu magpayaman? Ali pu. Pero king Ebanghelyo, sasabian na, e ka manipun kayamanan keti yatu a masisira. Bakit makanita pu kaya sasabian na ning kekatamung Apung Ginu? Nanu ya pu ing pinakamahalaga o importanteng bage king kekayung bie? Nanu ya ing pinakaimportanteng bage king kakung bie? Ing kaku bang tagumpe? Ring kaku bang pamilya? Ring kakung kaibigan? O ing kakung sarili? Nanu ing pinakaimportanteng bage king kakung bie? Ngeni pu, keng tana pung kawalung aldo ning nobena nang Apung San Luis, nanu ya pu kaya ing pinakaimportanteng bage nang mabibie ya keti yatu i Apung San Luis? Ing pinakaimportante o mahalagang bage king bie nang Apung San Luis, ing lugud ning Apung Ginu. Ing lugud ning Apung Ginu. Patse ini ing pinakaimportanteng bage king kekatamung bie, ing lugud ning Apung Ginu. Ing kekatamung mata, pane ya pung masala. E ta pu manakit dalumdum. Nanu pung dalumdum ing sasabian na keti keng Ebanghelyo ta ngeni? Madalumdum itang patse atin tang ikit kareng kekatamung kapwa o kapatad, maski masanting ya ing kayang gagawan, akakit tamu na matsura ya ing kayang gagawan. E tamu aakit o aakit itang masanting a gagawan ning kekatamung kapwa o kapatad. Bakit pu? Kasi pu, ing kakabit tamu keng kekatamung pusu, aliwa ing lugud ning Apung Ginu. I Apung San Luis, sabi ku pin pu, ing pinakaimportanteng bage king kayang bie ing lugud ning Ginu. Kaya nyang mabibie ya keti yatu, masala ya ing kayang mata, ikit na ing kaburian ning Apung Ginu para kaya, ikit na ing anggang mangasanting a bage kareng kayang kapwa, kareng kekatamung kapatad. Ngeni pu, imbitahan na katamu o hikayatan na katamu ning kekatamung Apung Ginu na manipun tamung yaman keng banua. Ali pu matsura ing manipun yaman keti yatu. Ali pu matsura na maghangad na yumaman keti yatu. Ali pu. Makananu ya pung maging matsura ing pamaghangad a yaman keti yatu? Patse inuna tamu ing kekatamung ambisyun na maging yumaman keng sakeng lugud ning Apung Ginu, kanita ya pu maging matsura ing maging mayaman keti yatu. Pero patse inuna taya pu ing lugud ning Apung Ginu keng kekatamung bie, maski maghangad tamung yaman o tagumpe keti yatu, ali ya pu maging matsura. Bakit pu? Dahil ing kekatamung tagumpe o ing kekatamung yaman, agamit tala pu para aparangalan taya pu ing kekatamung Apung Ginu. Kaya pu patse meghangad kayung yumaman, e ko pu tatakut na yumaman. Lalu pung magsumikap. Tapus gamitan ya pu ing tagumpe yu o ing yaman yu o nanu man ing kekayung ayabut or akamit para parangalan ya ing Apung Ginu, para parangalan ing lugud ning Apung Ginu. Makanyan pu ing gewa nang Apung San Luis. King kayang buung bie, perangalan ne pu ing kekatamung Apung Ginu. Kasi pu, inuna ne pu ing Ginu king kayang bie. Ing kekatamung bie keti yatu, aliwa pu ing pinakaimportante. Ing pinakaimportante pu, ing kekatamung Ginu, ing lugud ning Apung Ginu. Patse inuna taya pu palagi king bie tamu ing lugud ning Apung Ginu, susunud nganyan, ing kekatamung bie, maging masalese, ing kekatamung pakisalamuha or pakitungu keng kekatamung kapwa, maging ya rin pung masalese. Tapus, reng kekatamung kapwa, patse aakit tala or ayakit tala, pane pung mayap ing akit tamu karela. Kung atin tamung akit a e masanting a gagawan da reng kekatamung kapwa, e tala kagad usgan. Kasi pu, balu tamu pu, ikatamu makasalanan ta ngan. Nune, hikayatan tala pu, or ipakit tamu kung nanu ing dapat tamung gawan. Makanyan pu ngeni ing pamag-imbita o ing imbitasyun na kekatamu ning Apung Ginu. Pane taya pung iuna, banta pu reng kekatamung mata, pane la pung masala at manakit tang masalese. Pane tamu pung akit ing lugud ning Apung Ginu king bawat metung kekatamu. Sana pu ing alimbawa or examples na pung Apung San Luis na gewa na. Inuna ne pu ing Apung Ginu king kayang bie. Agawa ta rin pu sana. E pu imposible, agawa tamu pu ita. Kasi pu, ing Apung Ginu, iyang mamie grasya o iyang mamie king kailangan tamu, banta pane yang masala ing kekatamung mata. Pakamalan kung kapatad, manalangin tamu king Ibpa ning pakalulu at Dios ning sablang pamamatula, a mibuklat para kekatamu karing pibandian ning alang anggang lugud king pusu nang Jesus. Nga tamung manalangin, Jesus, pakaluluan mu kami. Jesus, pakaluluan mu kami. Para king Santo Papa, para karing obispo at ding sablang pastul ding kaladua, masigasig la sanang magobra para king kayarian ning Dios keti king yatu, kambe ning milalablab a lugud at lubus a pamagtagulaling, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing sablang pari at relihiyoso, idaun da sana ing kabilugan dang bie king sagradung pusu nang Jesus, sentro ning dibinung lugud a mikatawan tau, ipanalangin tamu king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para karing kekatang pamilya, ban ding sabla rang miyembru, atalastas da ing lugud nang Jesus para king balang metung karela, at mibie-bie la king tune lugud at pamanintindi king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Para kekatang ngang makatipun keti king lugud nang Jesus, ban akit tamu ing sikanan a lub sumisi para karing kekatang kasalanan, at akit ing lugud ban gawang kapamayaran para karing makasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, pakaluluan mu kami. O Ibpa ming atsu banua, sinugat mi ya ing pusu nang Jesus a kekang Anak. Dapot pagdala na keng kapatawaran at grasya. Saupan mu keng patutu king kekeng pamipasalamat king mitmung lugud at dapat kapaglarinan karing kekaming kasalanan. Kapamilatan na mu rin ning pusu nang Jesus a kekang Anak at Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu deting kekaming ain. Pagdala ra ke sana at pamikaintindi, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Itas yu la ding pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Iya ing kekang amanu, at kapamilatan na lelangan me ing yatu. Iya ing talapangabus, at tinubud mu ban ikabus na kami. Inya sa't kapamilatan ning Espiritu Santo, mikatawan yang tau at mibait king Birhen Maria. Piparan ning banal mung kaburian, ban italakad ning metung a banal a balayan para keka. Inagpan no ring gamat na king krus, ban sintangan ne ing kamatayan, at ibulalag na ing pamanyubling mie. Uli nita, kambe ding koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal ka, O Ginu, banal ka't mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye karing kayang disipulu, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Nya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu keng talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, ikami ngan sang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Leo a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming peynawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakalulan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ning apostol at ding sablang santu a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a pamilya, manalangin tamu king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Pakit ta pu ngeni, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, nyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ding mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas meng amanu mu, kumayap na ku. Isang lugud pa. Talakad ta pu para king panalangin kaybat ning pamakinabang. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pigkalub me kekami iting tinape ning bie, katman mu ke sana king upaya ning Espiritu Santo, at ibayu karing pusu mi ing kekang kalam ning ganap a lugud karing aliwa. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kapasalamatan pu kareng kekatamung mig-sponsor ngening aldong iti, deng pung Santa Rita, San Agustin, deng Third Order of Carmel, deng pung kekatamung Rural Health Unit, ing pung Bureau of Fire, ing PNP, ampo reng Couples for Christ. Bukas pu, dispiras na ning kekatamung piyesta, Sabadu, deng pung sponsors tamu, deng San Nicolas, Santa Lucia, Holy Face, ampo pa pu reng market vendors. Bukas pung abak, atin pung Zumba, latauli nang aldo ning Zumba, Zumba Festival. Ita pung kekatamung temang Be Holy, Be Healthy, mag-Zumba tamu. Ta atin la pung special ya pu ing bukas, uling tauli na ing aldo, atin la pung pa-contest para kaniti. Mangutang ke pu nung atin bang tiyanggi bukas, uling dispiras e wari ne pu. So, nung pu sakasakaling atin pung tiyanggi, ing pung kapitnan na pu ning kekatamung parking space, ya mu pwede rang gamitan, uling gamitan de pu reng mag-Zumba, ining banda keng kekatamung covered court. Anya pin pu, keni pung bengi, keni kayu pung banda keni mag-park, e ko pu mag-park karin, uling pota e pu apalual ing saken yu, uling sabatan de pu itang portion na pu ning kekatamung covered court, papuntang portion na ning patio, papunta keng covered court. Uling mag-expect la pung maygit a 200 bukas, uling retang regular ta mag-Zumba, manibat kareng aliwa-aliwang grupu, first day mi pu 120 la deng mikiabe. So, expect mi pu bukas mas dakal. E man pu biasang mag-Zumba, neng diyang luntag-luntag ka mu ngarapin, importante atin kang exercise ampo pang mipapawas ka. Na pin pu, nung bisa kayu pung makiabe bukas, mag-umpisa ya pung 4:30 for the registration, 5:30 ing pung Zumba. Angga ne pung kapitangan na ning bengi. Angga ya pung alas 8 na ning abak ne pu. Katataulian pu, pasalamatan tala pu reng kekatamung migmisa. Muna pu, i Among Pot, i Among Larry, nya pung ordinasyun nang Among Raven, Kevin, sinabi ku pu, "Piyesta tamu, e ka mule." Uling Duminggu ya pu, ne kabilis mekibat, balu mu ne man ing parokya, dakal ya schedule, ngaku na pu. Sabi ku pu kaya, "O, pwede ka siguru karetang nobena, bakit? Ala kang imbitadung pare?" "Ali kami menimbita ngeni," ngaku, pero rening anak nang San Luis, ila pung anak agkatan ku, na pin pu, tinangu ya pu sana, "Sige," ngana, "lawen ke ing schedule ku." Nang i-text ke pu, "Pwede kang Friday?" ngaku pu. "Wa, sige," uling pu bukas, busy ne naman kanyan, uling weekend na. Gadya pung tinangu. Ing pung metung i Among Ronald, karas na pa mu keni, nyang migbakasyon, nya pung karatang na ing migbakasyon, pilan mung aldo, kitdangan ku ne. Piyesta ning parokya, ing pakibat na, "Mamako na ku." Mako ne pu potang bengi, potang bengi, bukas galing aldo. 21, mamako ya pu 21, saktung piyesta tamu. E ya pu mamuiset. Sinaktu ne pa keng piyesta tamu ing pamaglako na. Na pin pu sabi ku, "Nung kapilan ka pwede?" Na pin pu, "Yeni ne naman migmisa, bang kanita makapag-prepare ya naman keng pamaglako na." Ne pu, sabi na pin Apung Pot nandin, mikaklase la from elementary. Keng batch da pu atlu lang pari. Ne pu, nakanyaman damdaman makaragdag keng bokasyun keni pung kekatamung parokya. Keng kelambatan, keng 300, 200 years as a parish, ngara pin pu, ane karakal a produce a pari ampong madre ing parokya tamu. Na pin pu, pasalamatan tala at pangadi tala reng adua. I Amo Ronald na malaut ya pu kekatamu, atyu pa rugu Amerika. Pero potang muli ya, agad neng pakiisip ing parokya. I Among Pot, keni ne pu kalaguang agkat, uling keni ya mu king San Fernando, na malagua makauli ya pu. Pangadi tala pu kareng karelang apostolates, ampo pang parish, among orla maka-assign, pangadi yu kaming ampong pari, bang kanita, ita pung kekaming katapatan sana e mawawala, kawangis nang San Luis. Anak ya pa, balu na na ing buri na, balu na na ing kayang kasuyuan king Dios, ne pu. Pasibayu pu, palakpakan taya i Among Pot, ampo i Among Ronald. Talakad tamu pu at aduan tamu ing karelang bendisyun. Salamat pu, Apung Bong, mika chance ke pung makapakiabe king nobena, at nya, e ku mekatanggi, siyempre, para kang Apung San Luis. E, kadua i Apung Bong, siyempre, e ke atanggian. Nya, agad yes ngaku pu. Among Ronald, salamat miyabe tamu king misa. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Ipuri ing Ginu, palakpakan taya pu ing Dios tamu.